Tuni Kailet le Hatnu. Tuni a nahin khom lhon a, ken jong nahin khu thusim lhon chomcha kadoh thei ding jeh in Pathen kathangvah in. Nangni chunga jong kipa thu kasei e. Kailet ga dong masa leng. Thangminlal nu toh nakichen kum lhon ho jong chu kahet nom uvin. Nahet chan in ani dan chan gei in hin sei le chun. Teng le amun ajang ho jong chu hin sei le chun. Kahin tepna nom khat ahi. Keini kichenna kum hi 64. 65. 64 chu, 60, Hoila, 60, 65. Mo. Hoilou pi chu, kum chu. 65. Hoila, 85. 85. 85. 85 a kakichen hon hin, Dulen a kakijam mang hon hi. Ti ho. Kimpau te na, Dulen a, Kimpau te na, kakijam mang hon hi. Atarik ho, alha ho, nahet lou ta. Atarik ho vang hi kahet lou ta chu ken jong. Aphai e. Kipa um e. Thangminlal nu, nana lungset dan. Ipi a chu Thangminlal nu, Hatnu chunga hi lunggel nana ngap ham, ji dinga nana lhen ham ti toh jong chun. Nanei le hin sei le chun kaga ngai nom ve. Thangminlal nu hi keiman ji dinga kilhen na hi. Kanu jal hin. Kanu hi ahung thi jou nungin, jan khat kamangin, kanu in Konphunga konin ama hi ahin puiyin. Khamtang khat akive in, sangkhol kang khat akia in, alu ahin kikop in, longkai khat ahin kipoh sen. Ahin kai in kei ihung pen. Ama hi naji ding ahi ihung tin ihung pen. Hiche pet na chu thengsel a chu nungah dang toh kilungset tho hi na. Asei ding chun. Ahivanga chu kagel le kanu athisan tabanga kaji ding ahin pui hi. Kadahol lou kho e kati a. Kho hung vah vah hi Lamneihoipa amang chu na. Kakipui a Khunphung chu. Khoto a pat khonung a gei kahol hon jeng. An suna kachot jeng. Tila chu haiphet na khatvei toh kimu jap nu ta. Ahivanga hoitah ama hi ti chu kihechen lou hi. Eina kahol hon na la khota lang hin pon ana khong in. Kei jong kamu mu a thil dang kasei pon hi. Nang hi kaji ding nahi. Kanu in nang hi kamanga nahin puipeh a. Hia tunia nang kahung hol hi. Eini kichen hi kati jeng hi. Jachat nei lhel ta hi na. Ama jong chun. Tah jong tahsan behseh lou na. Tunin. Kho vei February le kichen ding ati thom. Ahi chu kasei a kichai jeng. Kilungsetna, kingailutna jong atuma kihou jong kinei hon lou na. Akum kit in tua kakichen kum hon phat chun hitia chu kahung kihouto hon a na, kahung kichen jeng hon. Chuti hin ama hi jat chom a lunghanna khat, lungnatna khat um a, lunghan ji lheh vang kalungsetna tah chu. Kanu in eina peh thil ahi chun na. Hiche kageldoh ji teng le, kalungchang natna tamtah ahi. Ahung mang jin. Hia tuni chan geiya ngailutna neitah a. Ken jong kakichenpi jeng hi ti chu. Chomlam tah a kasei hi. Kipa um e. Thangminlal nu kaga doh nom khat chu ahile. Ana um talou kaniu nang dinga natehpi in. Hichan geiya nang nadei lhenna chunga hi um tahi jongle natehpi chunga hi lunggel nanei am? Ipi lung nanei am? Ahiloule ipi nageldoh um am? Kanei. Natehpi chunga hin. Kanei. Sei le chun phante. Tua hi keini chena chu genthei in tua hi Pathen lungset in nom asa ti da dan hi. Tu geiya hin le kati e ken. Katepi um hen lang, tu geiya Phatecha, eiman kisa sa le kati hi. Tepi chunga kipa thu nasei chu na. Kipa me. Ahile, Kailet in khankho nei ta, ngailutna nei ta, anu thutep palkeh le hila, nang chunga ngailutna nei ta, nahin kichenpi, hichan gei nang hin lhon ta ahile. Kailet chunga hi, nakipana ijat um am, natahsanna ijat um am, nasonna, pasal hina, ji hina, nasonna tah ipi um am. Hiche ho chu naga sei thei da. Kisonna ti hi, kisonna hi um behseh hivangin, ji hi ja kamo um um ma, hiti kamo chen chen. Kisonna vang um e. Eima toh thei tham thei lou. Ei tohpi ding um lou. Eima ma kitong tho tho. Thakhat khat hi. Adih e. Nang jong napan ahin, nakison cheh lhon, ti chu, Kailet jong nang nason, nangin jong Kailet nason. Hiche chu ngailutna natoh khom lhon ahin apha in. Ahile, na umkhom sung lhon a hi, Kailet chunga nakipana pentah khat, ngailutna sangtah nachanna khat um kha am ti jong nasei thei dem? Hello pi. Ahile, Kailet chunga hin nalhasetna um kha am? Lhasetna vang tam e. Nalhasetna um a ong. Ipi pi ham. Nalhasetna um jongle, seile chun Kailet in hetthem. Sei jou lou. Ahile, tua hi chate ho, numei pasal ijat nanei uvem, ijat in ji anei ta am, tengle, ijat ji neilou a um am, chate ho ipi dinmun lhung gam tauvem, ti hi Kailet in hin sei temo. Keini hin cha pasal thum le numei ni kanei lhon. Pathen lungset in lunggel sanga hoiya Pathen in hitobanga cha le nao tila kapu khang, pa khanga chu numei neilou te jong kana hiuvin. Ahinla keiho khangin numei jong hung pengin, cha ni le numei ni le pasal thum kahin nei hin, Pathen kathangvah in. Hiche ban jomin jong Thangminlal nu toh keini hin Pathen henga kana thumna pen hon chu ahile, ka insung uva hi lekha them jong ana umlou te insung mi kahiuvin. Matric pass khat cha jong kana um pouvin. Ahia Pathen henga kana taona hon chu ahile, ka chate ho hi kapu khang kapa khanga Pathen helou te, lekha themlou te kahiuvin. Abonchauvin matric beh nei pass sah soh keiuvin, ti hi kana taona pen hon hi. Ahin ka taona hon sangin matric keu jong hipon, 12 pass loi, BA pass loi, hitin um soh kei in ahile, jong hi ka kipana tah ahi. Hiche ban jom jong aban ban in service jong neo neo ahin mu uvin. Alenpa police in hung pangin, abana pa army in hung pangin, aneopen pan Bible ahin simin. Chuteng le tua nungah nu jong nurse in apangin. Chuteng le athem jong, hiti chun ama service amu lou vang aji pastor khat ahi jeh chun, Pathen natonga aji kithopi thei a hung pan jong ka kipapi. Hitobanga Pathen a ka thum lhel lhel jong Pathen eipeh hon hi. Keini chunga Pathen eina tohpi hon hi ka kipana tah ahi. Kipa me. Chuti louva chu na kichenna sung lhon a hi kum ijat na chen khom lhon tam, tuni gei a hi? Nahung kichen lhon a pat na tuni gei hi kum ijat ta? 85. 85 a kona tu 2005 gei hi iti kum ijat ti tam. 40. Kum 40. 40 lang hung val mai thei ta. Hiche sunga hi tabanga genthei hinkho kan thoh khom ana, toh la tham. Mi banga service bol jong hilou a. Tupheng nga kihin dom a, chate kihin sem doh ahi jeh chun. Tuhin Pathen lungset in hinkho hi hung bei te jong le ka lung lhai in ti ti hi, kei ka kipana hin, ka chate jong lung lhai in te ti jong hi ka kipana hi. Tuhin aban step hin, tute a ding hin, Pathen henga ka tao hon in, ka galdot hon in, hiti hin, Thangminlal nu chunga hi ka kipana neo khat a kisei be le. Henge thil dang dang chun kimu phunna kisaona ipi chu um jong le. Pathen thudol a tao ding phat tun jan khang kim jong le lungnop mo ame chate kimangset na tao ti ti le thasil hi la ei jui pa hi. Ama chunga kipan hin chate semna dinga pan ei lah hu pa hi. Ama hi achunga kipana, ama chunga jong ka sumil pon, ka chate chunga jong kipana ka nei in, ka moute chunga jong kipana ka nei in, Third John bung 1 chang 4 in. Chate thutah a chon thu ka ja a. Ka kipana sanga chungnung jo kipana dang ka nei poi, ati banga hi. Tuhin mun chom chom um cheh jong leu. Amaho khamna thei a kimangcha lou a, achate, ajite toh Pathen ngai a hinkho aman khom ho ka ja jing jeh hin. Ka chate chunga jong ka lunglhai in, ka ji chunga jong ka lunglhai in. Ka tute chunga jong abana lunglhai na ding hi ka galdot jing e ti chu kan sei nom e. Kipa me. Chuti lou a sei khoh ten din na nei lhon le. Minute 1 tabang ga la lhon. Ti lou le, tuna dinga khum kha na di tan te na. Chuti lou a sei nom hi ti le, sei nom tamtah hi. Tamtah chu um di hi na. Um di hin tin. Ahin, tu ban joma hi, keini jong hi, tua hi, natong but jong kei hon tapon na. Hijeh chun keini hi, ka thi kah hon a kilungset tah a, ka um hon ding, chipa bu hi, thupi pen a ka gel atai. Kipa me. Pathen thangvah me. I damnau. Pathen in phat eipeh u hi. Tuna kingailut thudol. Pathen in eipuinau. Hetdohna iman jeh uvin. Pathen thangvah cheh u tin. Tuna thil hin gong a kai le le Thangminlal nu chunga jong kipa thu ka sei. Chule, tuna kou thei a, ka nu le ka pa ahin, ka pi le ka pu ahin. Nangho jong akum hi aleh lang hita jong le. Tuna chulai a nahung hi. Avel a hitabang hi imu talou diu chu. Mi jan ham khat nuisatna ve te. Na. Ahivanga chi hi kivel bol jou lou. Nangho jong nahung jou talou diu, keiho jong ka jou talou diu. Hia chu. Ihinkho chu um nalai jong le. Tuna kin a dinga, tuna eiho a dinga, chulai hi akhum kha na tabang ahi ta. Hichun. Nangho chung cheh a jong kipa thu kahin seiyin. Sei dinga lom tampi um jong le kisei lou tampi um tin seikhel um a le kingaidam utin. Tuna Thangminlal nu le Thangminlal pa thudoh neo khat ga bolna uva. Dohkhel seikhel um jong le kingaidam ute. Keima phat chu tante.